Ngā wawatatanga he mea anō mō ngā tangata katoa, me te aha anō ka whai ai te tangata i te huarahi hei mahi oranga moana. Nā Te Hira Moana Wharenui ngā kōrero. E whia ngā mātua ka whai wā ki te mōhio ai e ngā āhuatanga akoranga e ako ana e rātou tamariki ki roto i ngā kura aorake me te kura kaupapa. E whia ngā mātua ka haere ki ngā uiuinga kaiako e pā mai ana ki ngō rātou tamariki. He matua he whaea koe ki te wero me te patapātai i ngā āhuatanga akoranga o tōu tamaiti me te aha anō ki te āhuatanga aromatawai i tō tamaiti. Compare the English version to the Māori version. Copy English words that are new to you from the Māori version and make a list of those words and see if you can use those kupu hou, those new words, in sentences. Haere pai ma te Atua koutou e manaaki. Pai mārire. E whai ake nei a ngā wāhi akoranga e iwa, arā ngā kaupapa marautanga e ako ana i roto i ngā kura ki ngā tātou nei tamariki. Ngā kaupapa akoranga e iwa o Te Mārautanga o Aotearoa, Pāngarau, Pūtaiao, Hangarau, Tikanga ā-Iwi, Ngā Toi, Hauora, Te Reo Māori, Te Reo Pākehā, Ngā Reo. Te whakakitenga, he whakakitenga mō ngā tauira taiohi kia whakamanawa, kia tauhere, kia ngangahau tahi hei ako i ngā mea katoa o te ao. Ngā whai painga, hei whakamanawa i te tauira e ngā whai painga, kia hiranga, kia whai whakarunga ake i ngā mea katoa, me te whakatohe ngā mea toimaha. Kia auaha, kia pakirehua me te manawa reka, kia whakaaro kakawa ki a auāhuatanga me te whai whakaaro, kia kanorau pērā i ngā kitenga i roto i ngā tātou ahurea rerekē, me ngā reo, me ngā taonga tuku iho. Compare the English version to the Māori version. Copy English words that are new to you from the Māori version and make a list of those words and see if you can use those kupu hou, those new words, in sentences. Haere pai ma te Atua koutou e manaaki. Pai mārire. Ngā whai painga kia tōkeke mai i ngā mahi kiritea me te pāpori haepapa, ngā mahi hāpori me ngā mahi mō te painga, kia tū mātai hauropi Whēnei i te tiaki i te taiao. Kia ngākau pono, kia matatika, kia whakarata me te whai whakaaro, me te tū tūturu. Kia maruwehi rātou me ētehi atu me ngā tikanga a te tangata. Compare the English version to the Māori version. Copy English words that are new to you from the Māori version and make a list of those words and see if you can use those kupu hou, those new words, in sentences. Haere pai ma te Atua koutou e manaaki. Pai mārire. Ngā tohungatanga Ngā tohungatanga he mea whai kaha me te whai kakama e ngā tangata hei whai oranga, whakaakoranga me te mahi me te aha anō ki te mahi ngangahau ki roto i ō rātou hāpori ahurea. Ngā tohungatanga Ko te marautanga o Aotearoa e tautohu ana i ngā tohungatanga e rima hei arotahinga i ngā whakawhanake tamariki i te wā i a rātou e haere ana ki te kura. Compare the English version to the Māori version. Copy English words that are new to you from the Māori version and make a list of those words and see if you can use those kupu hou, those new words, in sentences. Haere pai ma te Atua koutou e manaaki. Pai mārire. Ngā tohungatanga, Whakaaro, He mea mōhio ki te whakaara tūkanga i ngā pārongo, me ngā tūmahi wheako, me ngā huatau. Ngā mahi reo, mahi tohutohu, mahi kupu. Kia mōhio ki te mahi pūrangiaho, me te mōhio ki ngā kupu uhingaro o ngā reo me ngā kupu tohutohu hei whakaaturanga i te mātauranga. Compare the English version to the Māori version. Copy English words that are new to you from the Māori version and make a list of those words and see if you can use those kupu hou, those new words, in sentences. Haere pai ma te Atua koutou e manaaki. Pai mārire. Ngā tohungatanga, Memetia i a koe, mōhio ki te whakaohooho i a koe, ka tae e au te āhuatanga waiaro, me te kite i a koe hei akoranga kakama, kia ngākau mahaki, kia mahi tahi ai ki te taha o ngā tangata katoa, ki ngā mea katoa e mahi tahi ana, kia mōhio ki te whakarongo me te mōhio ki ngā whakaaro rerekē, me te tuku whakaaro tohatoha ki ngā tangata katoa. Compare the English version to the Māori version. Copy English words that are new to you from the Māori version and make a list of those words and see if you can use those kupu hou, those new words, in sentences. Haere pai ma te Atua koutou e manaaki. Pai mārire. Ngā tohungatanga. Mahi whakaurunga me te mahi kokomo kia mahi tahi ai ki roto i te ahurea, i te hāpori, wheneki ai i te whānau, kura me te mahi kokomo me te tāpiri atu ki ētehi atu tangata. Compare the English version to the Māori version. Copy English words that are new to you from the Māori version and make a list of those words and see if you can use those kupu hou, those new words, in sentences. Haere pai ma te Atua koutou e manaaki. Pai mārire. Ngā wawatatanga he mea anō mō ngā tangata katoa, me te aha anō ka whai ai te tangata i te huarahi hei mahi oranga mōna. Nā Te Hira Moana Wharenui ngā kōrero.